hkalum la i. Sya ya na zawn san htai galaw ya hpe aten jaw ya majaw ma grai chyeju dum sai sya. Poi wang kata hta ndai lam ni hpe hkan sa ga. Langai, maja mala hte shanut ni hpe masat da ai shara hta bang ga. Lahkawng, hkamja lam a matu san seng ai malu masha ni hte kahtet ai malu masha ni hpe sha mari sha ga. Masum, san da ai shara ni hta sha shinggan pru hka hkaw kan sa ai lam galaw ga. Mali ling hpyen yen ladaw ladu hkrum wa sai hpyen yen ni gaw mayak mahkak law law hkrum hkra nga ai hta, hpare hkyet hpyen yen dabang na sai daw sai chyen ni gaw grau nna yak hkak nga ai lam hpe na chye lu ga ai. Ndai hpyen yen ni hpe karum lu na matu, Hkum Malap ngu ai DVD mahkawn album hpe ndai poi wang kata hta mari la mai sai lam hte karum lu na matu saw lajin dat ga ai law. Hpun ni na lamang ni hta, jahpawt daw, Sara Nu Maru Nang Hkam kaw nna, Chyum laika sharin nna, Sara Nhkum Zau Gun kaw na lakjet ni hpe jaw mat wa na re. Shana maga daw na aten hta, Rev. Jun Ya Ja Naw, Sara Num Labang Hkawn Ja, Sara Nhkum Tang Gun ni kaw nna, shara masum garan let, sharin mat wa na re. Hpawt na de na Golden shingjawng lamang hpe, Kut Hkai ginwang ni hte Hkahku Mung ginwang ni kaw nna semi final shingjawng sa wa na re. Shana lamang hta gaw, Sutdu Majoi Gintawng Yup Zau Hkawng a special talk hte KTCS Nawng Nang a music concert mu lu na re. Chyeju kyi pyi. Majoi shingra, Wunpawng ningpawt rai nga, hkinghkru hkinsa Wunpawng mung, hkriching rai nga, ji woi ni. Ga kup du ma na, masum re mungga jaw la na matu, shara la jingkrim. Anhte gaw, anhte ga, anhte zaw, anhte ra. Mung dat hte amyu sha hpe tsawra nna, magam bungli hkum hpai taw nga ai. Amyu hpe tsawra ai amyu rum ni hpe, dai ni dap hpe li la taw nga ai dap udu kaba hku na, mungga jaw dat mayu ai. Anhte mungdan hpe amyu hpe tsawra ai KA hpyen dap ni gaw, galoi mung mung shawa hte hka hte nga zawn de na, n daw n hka sha, anhte mung shawa makam lu la hkra de na, manawn mazum ra nga ai. Mung shawa hpe anhte galoi mung n mai malap ai, galoi mung anhte gaw mungdan a matu, amyu a matu, galoi mung majan shang la matu, gwi gwi jin jin rai nga ra hpe, nem hte mungga tsun da mayu nngai. Yawng, chye na sai! Wunpawng mungdan sinpraw dingdung maga ya na dai ginra, Miwa gumsan mungdan hte htingbu yep yep rai moi kaw na rau nga. Munglang maram hkrung hkaraw, nhkap ni mung grai law, hkyen bum ntsa sai wan ni mawng nga. Sai wan jawn let gang hkau ntsa pyen hkawm na zawn nga. Panglai ntsa saw ai madang, mun ni hkying nga rai. Masat sanit hpare, masat sanit de le, myu saw brang ni nga pyaw dam shara. Pang wa lagwi hpare ginra rai, hkyen hkraw kasi pyaw ai hpung ga. tsawm shawa nang kaji, sinda e hpring, shingkang rawng ai, hkawn tsawm ni hkrai. Moi na, htunghking bu hpun mawn sumraw let nga ai mi mung na, lawaw lachik ngaw htang prat dingsa, pra hkrat wa ginra. Wunpawng mungdan sinpraw dingdung maga ya na dai ginra, Miwa gumsan mungdan hte htingbu yep yep rai moi kaw na rau nga. Munglang shagawng hkrung hkaraw, nhkap ni mung grai law, hkyen bum ntsa sai wan ni mung nga. Sai wan jawn let gang hkau ntsa pyen hkawm na zawn rai, panglai ntsa tsaw ai madang, mun mi hkying nga rai. Masat sanit hpare, sat da sanit de le, myu tsaw brang ni na pyaw dam shara. Pang wa lagwi hpare ginra rai, hkyen hkraw kasi pyaw ai bumga. Wunpawng yu sha baw sang kachin yawng, rau nga rau pra myit hkrum let rau sa. Lawaw lachik ngaw htang prat dingsa, pra hkrat wa ginra. Lawaw lachik nu num ni a tsawm shawa nang kaji, sinda e hpring, shingkang rawng ai, hkawn tsawm ni hkrai. Moi na, htunghking bu hpun mawn sumraw let nga ai ni mung na, lawaw lachik ngaw htang prat dingsa, pra hkrat wa ginra. Lawaw lachik ngaw htang prat dingsa, pra hkrat wa ginra. Ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law, Ik Yut TV lamang kaw na shi sumla ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya teng kaw na, ngai shi Hpau Yu Hkawn Awng hte shadang Dai Hpa Zau Mun Awng kaw na shiga ni hpe shapoi ya mat wa na re. Sharin hpawng shiga, 2015 ning April shata 23 ya shani na sharin hpawng lamang ni gaw, jahpawt manap, Chyum laika sharin ai lam hpe, Sara Nu Maru Nang Hkam, KTCS Nawng Nang kaw nna, daw jau lu na nye a hkying mahkyen ga baw hte sharin ya sai. Jahpawt 9:30 kaw na 12:00 laman gaw, sharin hpawng a ga baw kaba rai nga ai, shanglawt ai mungdan ngu ai ga baw hpe KTCS Sara Nhkum Zau Kun kaw nna sharin ya mat wa sai. Karai Kasang jaw ai mungdan kaw na umsha nna rai umrawng di na, Karai Kasang hpe malam mu ai rai jang, re ai majaw, Israela mung sha ni, shaning 40 ning du, kayin hkawm wa ai. Shana daw hta sharin shara masum garan nna sharin ai lam hta, AD 2006 kaw, Ramma hte Dinghku Shang Hpaji ngu ai ga baw hpe Rev. Jano Junior kaw na sharin ya mat wa sai. Chye masawp ra ai, chye galaw ra ai, dumsu ga na nga chyu ra jang, atsawm atsawm masin chye chyu chye shut ra ai. Rai ngai sa kalawng daru hkum na, hkum na, atsawm n chye Welfare Hostel shawng kaw na Mawa Mahkaw Hpun npu kaw Drug Education ga baw hte Sara Nhkum Tang Gun kaw nna sharin ya mat wa sai. Jaw masa nawku htingnu hta Human Right ga baw hte Sara Nu Labang Hkawn Ja kaw na sharin lai wa sai re. Shana na lamang hta gaw shanglawt ai mungdan ga hkrang shingjawng poi ni hpe galaw mat wa na re. Matut nna, poi komiti ni a shakut shaja nga ai lam ni hpe mung mu lu na re. Amoi hkam ja nga kun? Hkam ja nga ai. Shawng na amoi na mying hte ndai poi lamang hta amoi gram gam dat hku na shang lawm nga ai ngu hpe shawng nnan shaden ya rit. Shaga mying gaw Jan Bre nga re, amyu gaw Lahtaw re, ya ndai poi lamang hta e, lusha dap hta e, lit tsam na hkrum nga re. Sha lusha hku na hkyen lajang ai lam ni i, gade ram kaw na nnan hkyen lajang wa ai lam hpe chyi shinggan ya rit. Ndai lusha lit tsam ai hte e, anhte komiti sahpawk ni hpawk nna, tsawm sha na bungli ni garan ai i, kadai gaw gat sa na, kadai gaw shadu shadu sha, shap ai, sumgang ai OTG kadai galaw na hpawt i, bang mashin sha shadu na hpawt yawng anhte garan ai, ma na marang htu wa shaw gaw, anhte tsawmra mi jam jau gaw i, ndai sha shadu ai nhkrung hkan de she, hka ni yawng shang mat wa, shap ai, banwang dai hkan e yawng, hka ni yawng shang mat wa na, tsawmra mi hpang jahpawt gaw lagai yak mat na, chying mi i, ndai manap kan si ai ni hpang hkrat ai lam ni nga ai. Ngai na mying gaw Sara Mung Rawt Hpa ngu ai, ya ndai poi gaw hpa wan, lit hkam hku na, bungli tsam ai hta hpai taw hku re. Masha man daram law wa na gaw, n tak da mu rai na, dai gaw hte, masha grai law wa gaw, anhte gaw ndai poi hpang dat ai hte, na maga bai mi na shajin da ai hku na, n re sha, grai bai, sumhpa gaw grai bai jat nna, galaw ra wa hku rai nga ai. Ya, ni na shaga mying gaw, Dumhpau Jaw Dim Tu nga re. Ya, ndai matsat lang na ramma ni a shawa shinghpawng wa hta gaw, ya, ngai hku na daw jau pawn, dik hpe la let woi awn taw nga hku re. Ya, anhte daw jau ni gaw, group nga hku na galaw nga hku re. Group nga ndai hpe anhte mying jaw da. Langai gaw, anhte Wunpawng Hkana group. Langai gaw, Mali Hka group. Langai gaw, Israel group. Langai gaw, Janga group. Langai gaw, Sanun group, nna group nga de, ya, ramma ni hpe. Shanglawt ai ramma shadang lasha ni a gawdin ginsup poi lamang shiga. 2015 ning April shata 23 ya shana daw ginsup ai sak pang 23 ning npu semi final shingjawng poi hta Hkaku mung ramma hte Kuthkai ramma ni shingjawng lai wa sai. Ndai ginsup poi hta Hkaku mung ni goal 1, Kuthkai ramma ni goal 6 hte dang mat wa sai lam na chye lu ga ai. Dai ni na zuphpawng a sumla nkau mi hpe mung mu lu na re. Shanglawt ai Kachin ramma ni a April 24 ya shani na lamang ni. Jahpawt daw, Mungmau ginwang amu madu Rev. Lahpai Zau Ra a Bible Study, KBC amu madu Rev. Dr. Hkalam Samson a KBC a awng dawm hte ramma ni a tsap shara ngu ai ga baw ni hte sharin mat wa na hpe mung na chye lu ga ai. Laksan shiga, 2015 April 24 ya shana de hkying 3 aten hta, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng lai wa sai, sara num Tangbau Hkawn Nan Tsin hte Maran Lu Nan Yan hpe makoi mayang da ai Wunpawng lup ding lup ra de sa nna, hkungga jaw ai hte, myu sha ni a shawng lam akyu hpyi ap nawng ai lamang ni galaw mat wa na hpe mung na chye lu ga ai. Alap re chyeju gye wa le, dam jaw hkuk lang. Grai jaw da ai anhte a Wunpawng mungdan, ji woi ji wa ni sai chyaw gaw maga da ai, anhte a Wunpawng mungga nan hpe, kadai wa mana na a ta? Grai jaw da ai anhte a Wunpawng mungdan, ji woi ji wa ni sai chyaw gaw maga da ai, anhte a Wunpawng mungga nan hpe, kadai wa mana na a ta? Kadai ni a mung hpe mung anhte n ra ga ai, anhte a mungdan hpe mung anhte dat na n rai. Anhte a mungdan, anhte a myu sha, anhte a htunghking, anhte a makam masham, anhte zawn anhte ra, kadai mung hkum sa hkra, hey, kadai mung hkum shala, Yehowa a mying ningsang hte gasat shamyit kau na. Grai jaw da ai anhte a Wunpawng mungdan, ji woi ji wa ni sai chyaw gaw maga da ai, anhte a Wunpawng mungga nan hpe, kadai wa mana na a ta? Grai jaw da ai anhte a Wunpawng mungdan, ji woi ji wa ni sai chyaw gaw maga da ai, anhte a Wunpawng mungga nan hpe, kadai wa mana na a ta? Kadai ni a mung hpe mung anhte n ra ga ai, anhte a mungdan hpe mung anhte dat na n rai. Anhte a mungdan, anhte a myu sha, anhte a htunghking, anhte a makam masham, anhte zawn anhte ra, kadai mung hkum sa hkra, hey, kadai mung hkum shala, Yehowa a mying ningsang hte gasat shamyit kau na. Kadai ni a mung hpe mung anhte n ra ga ai, anhte a mungdan hpe mung anhte dat na n rai. Anhte a mungdan, anhte a myu sha, anhte a htunghking, anhte a makam masham, anhte zawn anhte ra, kadai mung hkum sa hkra, hey, kadai mung hkum shala, Yehowa a mying ningsang hte gasat shamyit kau na. Yehowa a mying ningsang hte gasat shamyit kau na. hkamja nga myit ni? AUTV Media kaw na 13 la ni hpe shapoi ya na re. Ya ten kaw na, ngai 10 sha maran sumyi ram hte, shadang sha lahpai tsawm ai kaw na, 13 la ni hpe shapoi mat wa na re. 2015 ning April 23 ya shana na lamang shiga. 2015 ning April 23 ya shana na lamang hta, Sutdu machyoi ginhtawng yup zaw hkawng kaw na, simsa lam htingrat ai hte, Kachin myu sha ni ngu ai ka baw npu hta, dai ni na simsa lam tam komiti a mabyin masa lam ni hpe sa du sang lang n-gun jaw lai wa sai. Nbung ni lam du hkra, shanhte na hpyen dap nbung ni lam du hkra, hpyen dap lam du hkra, mahkra anhte machyi na ni hpe, anhte gaw nan dai ni, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hte anhte KIO hte Jikten ni, ndai buga gaw shawt ai masing hku na ni galaw ai re. Dai hpang,